Kɛ ni̱n ti gööl kä nɛy ti gööl. Tha̱a̱ŋ gua̱thni, di̱t nɛy tin te thiäkädu nɛn jek kɛn tin go̱o̱r kɛn kɛ kɛ pɛ̈th. Dee raan duel gɔ̱rä mal jek, dee raan mal kuɛɛn, dee raan tin go̱o̱rä mal jek. Duŋni ɣöö ji̱n ŋotdu cuŋä gua̱a̱th kɛl. Ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. Ji̱n /ci dee jiääk ni lɔcdu kɛ tin ci kɛn kɛ jek. Gua̱a̱th dee lɔcdu tɛth kɛ baŋ nɛɛni tɔ̱tɔ̱, kɛ ɣöö ɛn Kuoth in moc nɛy ɛ tɔ̱ bɛ ji̱ dhil runyi kä bä. Mäni car bɛ. Di̱t kuay kakädu cam ni kärɛw, kä /ci jiath mɛ gakä dee diɛɛr kɛ jɛ, kɛ ɣöö /ciɛ jɛn gua̱a̱th in la kui̱rɛ kɛ jɛ. Mi ci ɣän ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ duel Kua̱n Baaŋ, lɔcdu /ci diɛɛr kɛ kui̱dɛ, kɛ ɣöö liɛpɛ ni kuɛn in cä cɔl. Ti̱tdɛ ɛn ɣöö la bɛl ŋɛ̈rkɛ mi ci gua̱th ŋer cop. Mi ci ni̱n kɛ cop, thilɛ kɛl mi dee cuɔ̱ŋ dupdu. Mi jɛ lony ɛ määth, /cɛ lot ni ɣöö nyueenɛ kiɛ dualɛ jɛn. Duŋni ɣöö jɛn rialɛ ni ka̱thkɛ ikä, kɛ ɣöö bɛ min baŋɛ bɛ la̱th tetdɛ. Ɛ lɔcdu /cu jɛth kɛ ja̱l nɛɛni ti kɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th cɛ thuɔ̱k. Ŋäthni Kuothdu, ka cäŋ ni ji̱n kɛ ciaaŋdu. Ti̱tdɛ, /ci di̱t ni ɣöö ci duel mal la̱t kɛ pɛ̈th. Gua̱a̱th ni ɣöö bi la̱t ni duel mi bum, mi bi cuɔ̱ŋ rɛy tholi kɛnɛ nyɔc ɛ cäŋ bɛ ji̱ naŋ gua̱a̱th mi bäär. Ni ciaŋ, go̱o̱rä ɣöö bi lät ɛ bum kä bi ti kɔ̱kiɛn ŋa̱c. Duŋni ɣöö ŋäthɛ ɛn ɣöö /ci ti diaal bi jek. Gua̱a̱th in ci ri̱c nhial in jäl kɛ ji̱ nyuur thi̱n, bi ri̱c nhial mi dɔ̱ŋ rɔ jiɛc thi̱n bä. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ka kä ɣöö jiɛc kɛn rɔ. Gua̱th tin wä kɛn thi̱n kɛ gua̱th ti gööl, duŋni ɣöö dɔ̱ŋ dee raan jɛn tuk ŋuani kä ji̱, ci nɛnɛ. Ɛn tëk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn nɛmɛ. Ɛn gua̱a̱th in ci cop thi̱n, bi jek pay nɛy ti kɔ̱ŋ jiɛɛn thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath bä wä kɛn gua̱a̱th in pay rɔɔdu jiɛc thi̱n, kä tha̱a̱ŋkiɛn wä kɛn gua̱thni ti gööl. Ŋäcni jɛ tëë kɛ nɛy ti röt cäŋ kɛnɛ wäär kɛ ɣöö thilɛ kɛ gaat. Kä ŋotdɛ tëë kɛ nɛy ti röt cäŋ kɛnɛ wäär bä kɛ ɣöö te kɛn kɛ gaat. Cä rom kɛ nɛy ti tɛth lo̱ckiɛn kɛ ɣöö ci kɛn kuɛɛn. Kä tëë kɛ nɛy ti ci nɛy jek bä ti jiɛth lo̱ckiɛn kɛ ɣöö /kɛn kɛn kuɛɛn. Tëë kɛ nɛy ti cɛ moc juath kɛ ɣöö thilɛ kɛ lät. Kä tëë kɛ nɛy ti mocɛ juath kɛ ɣöö ci la̱t di̱t kä kɛ. Tëë kɛ nɛy ti go̱r ɣöö dee gaatkiɛn makni ti gɔw nööŋ kä ɣɔ̱ɔ̱n duël gɔ̱rä. Kä tëë kɛ nɛy ti diɛɛr kɛ ɣöö dee gaatkiɛn wä duël gɔ̱rä mi gɔaa. Tëk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn nɛmɛ. Cɛ thuɔ̱k. /Ci kɔn ŋuak diaal dee lɛl ɛ la nyin kɔn. Mi lɛl kɔn ɛ ɛnɛ, dee kɔn ce̱tkɛ ram mi wur kɔɔr jɔam mi kääp ɛ jiɔam. Ɛ lɔcdu tɛth kɛ min te tetdädu ka min yiëë. /Cu rɔ cuc kɛ ɣöö di̱t ŋuani diaal jakä nyinku. Ŋäth Kuothdu ɛn ɣöö derɛ ji̱ naŋ rɛy tekä mi dɔ̱diɛn. Ɛ lɔcdu tɛth ni ciaŋ kɛ Kuothdu, kä cieŋni kɛ ŋa̱th.